paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Maray, asino nga'y itanti kabasitan iti balay dito'y kabildatan? Ay, naimbag lakit din. Takapapaaramid to'y balay ko. Bunggalo itan. Kita umot tabalay mi akin ni badungkaw, Maray. Up and down. At dapay sumaruno nga up and down na. Ay, mare. Amumot ti amin at taga-kabildatan ada kayo kan ni badung mo. Ti kadakkelan iti balay ditoy. Ay! Kat no sumangpot ni badungkaw, nayunan mi pay dayta up and down a balay may. An-anwan nyo lang ang tinagado nga up and down a balay. Kat dudwa kay mangagnaad. Ay, kat ipasikat mi Ay, sana nasaya at tipasikat, mare. Apay kat tasanan, kat adamot ipasikat may. Manong up and down, ti kayat yaw. Ay! Adaw nga up and down, Maray. Ay! No balay ti pagsasaritaan, Inteng. Daytoy balay ta ti kabasitan. Ay na, basta dalakit di paglinungan. Ay, to'y salas, isumutan ti pagturugan ta. Ti kusina, isumutan ti paglutuan kan panganan ta. Kahit wala, mayat na itandong nga. Kunam idiarar mo nakpailaan, nga ipaaramidan nak itidakkel a balay. Naa, Angam aging gaita, kastoy pailaang ti balay ta. Kasla balay ti kalapate. ay, adamot ay ang bagbagak nga ipaaramidan ka iti dakkel a house. Makitam dayta. Nalipatan pa yan ti ingkarim kanyak. Ha? Ay, un gayam anya. Anda gayam ngagpaiso imbagak. Ay, imbag pa'y damari tuyang kan pari ba daong tadakkel ti balay da. Kahit mayamon anda gayam kwartada. Ay, siyak, bakbakutan akon. Ay, di nakpa'y mayaramidan iti dakkel a balay. Ay, talaga akayat mo ti dakkel a balay. Ay, katwen Inteng. Ay, nauma akon nga agpuspusipos dito'y basit a balay ta. Sige. Nagpaaramidak iti dakkel a balay. Ay, agsaprimot da ito'y tawayaw. Ken, adda pa yan dagiti pasit na nga agtad-tad kunam Masapul ang masukatanan da ito'y balayawang kay. Dal na kayo matagpampanunot at mong kasanok asukita. Agparamid kayo ni tidakkel a balayo Ay, nabasaak pa yan. Kuray siya kantay. Ay, sus. Nagadumot ti abot ti atag piyaw. Agpayong tayo. Ha? Ay, anyamat tan ti kastoy. Adda tayo dito yung nagtibalay. Ang agpayong tayaw. Maray, adala ko mapang tapal iti agtad-tad nga atap ti balay. Ay, awan, mare. Saan kang aglaklako iti kasjay? Saan tawam mo nga min taga-kabildatan agumatang. Kasanaw ka nagpipintas ka nagdadakkel amin ababalay dito yan. Saan da kasapulan ti pagtapal iti atep? Ay, da kami laang ngarod kan ni Inteng ti agkasapulan iti pagtapal iti atep. Ay, Italaang mat nga da nagdamag, mare. Si kalaang. Ala, ibaon kong ngarudan ni Kwarog, tamapan gumatang ijay ilay. Apay nga min aya, adiyo pa'y la ipatarimaan di balayo. An-anusan nyo ti matumtumbakan marmar ba a balayo?
Day tangaro ti ibagbagak ken ni Inteng. Padakkelan niyo mutin Tapno saan na kayo akan kantsawan ni Marituyan. Kitaam ka raw. Basit lang nga ngayon. Agir-iri, ganday tabalay da angkel mo. Ura kayo mo't amang kantsaw. Ibagbagak lang matipod no Sa bagay, pudno mo't kit di Kasla agin indayon abalay. Mayat kit di ati kasta. Takas lamayin indayon ka. Imbag ko nam atawan pa'y tibagyaw. Uray signal number 1 laang ay matumban day tabalay da antikan angkel mo. Sapay ko matawan pa iti umay abagyaw. Kita amjay balay mikin ni tatam abadong. Ay, naglagda ka nagpintas. Nga raw. Kadakkalan abalay ko naman. Ay, puro marmulti datarmay. Nagnginan ngay. Una, pati lamisaan may marmol. Ay, naglagdan. Ay talaga amin agamit may. Nginginaon, kanalagda. Tapno awan ti makunkunan ni Anteng. Ipatarimaan ko na ito'y balay mi. Kasta Ay, mapaanak kita giwidro iti urnong ko di bangko. Adamot gayam urnong yaw. Ay, adamit Idi pa'y ko mga impatarimaan nyo ti balay yaw. Eh, saan ko lang nga ipatarimaan ko raw. Padakkel ti balay mi kan ni Antim. Dakdakal ngam di balay tanana to yang. Wen Ay na, nagdakalan nga Ay, sumurag ti 5 atrak edi unag. Ha? Di kadakalan atrak. Wen! Intang harudan ang kail. Intan irwar ti urnong mo iti bangkaw. Tapno marugyanan ama ipatarimaan ti balay yaw. Talaga gayam nga ipatarimaanan ni Kapitan day tabalay da. Ni, di mo pa'y ammo ay sos, day tanto ti kadakkelan abalay dito'y kabildatan. Jak lamamatay. Pangalaan da ngay iti kwartada. Na, apay nga minatagibas sitam ni Kapitan. Iti kinabayag na Kapitan, nakaurnong matan Jay pa'y labalay mimut ati kadakkalan. Ay, urayam nga minamalpas. Sa kagsao. Awan latang mukaon. Jake, saan pa'y analpas day tabalay da Uncle Mau? Nagdakkelan. Kung nagtumot ngamin kan kapal Ay. Day tabalay da angkel ko ti kadakkelanay. Agyan kan tumo nga roditan. Una. Di ka nga tamayaw awan. Apay ngay ko maamayaw awanak. Kita man ay nagdakkal. Una. Tapno sana nakan kantsawan ni Nana Tuyang da angkel. Uray siyak mare, excited ako na malpas ti balayo. Ay na, dandanin malpas marikwanan. Ang nagdakkel samot unay. Ay, kalalaingan na laan. Kedua kay lang nga agnaed. Umay ka no makipagnaed ni Kwarog. Di oray talo kayaw kedakkelata. Ay na, kantsawan da kami paingatan ni Marituyan. Panagkunak sa anen, mare. Tamabainan day dyan. Ay, nalpasan day to dakkel abalay tayo. Kag, anya ngay ti aramidan tayo atalo dito irwar. Ay na, uray ko latangadan da ito'y balay nga impaaramid mo, Inteng. Di ba siti balay tayo, agrere ka? Itatadakkel, agrere ka lata. Ay, inaya. Saan kayon nga agri-ray? Umunag tayon Ay, intayon. Igamandak man takas Na, na maulawak. Saan nga min anaruam iti dakkel abalay ni Antim ka? Adda tayon dito yung dakkel arwangan anday. Ana, ay, maulawak ka talaga. Dakkel sa unay nga agpaiso Ha? Ha? Kaslagal langugan mo ti busis tayo. Tistingag man. Siya ni Kwarog! Ha? Nagmayatan? Nagpaiso Siyak man. Siyak ni Inting! Nataraki Mas nataraki Ay, agtal na kayo managwa.
Intay, apay akas to iti impaaramid mo abalay. Ano man ang problema mo? Ayan. Ay, siya. Awan ti makita ka problema. Kasanon, nagpukawak ditoy. Ay, kat agalangugan Ay, nagpukawak mambay. Kwarog! Wabaw! Naglawa mo't tanda ito yung kusina. Kusina ayan da ito'y. Panganan da ito'y. Pati plato, naglalawa. Kalabigao. Nagkatidog da ito'y lamisaan tayo. Salo tayo lang matamangan. Ay na, darigat pa amagaw at tisidaan kan ina po. Ay, kwarog. Iyawat mo man day tasidaan. Ah, Ay na. mabit lang. Ay na. Mangalak iti pagsukdal ko ang kail. Ha? Mabanuga ka mangyawat. Ah, Day. Ay, sagasang matan. Ito yan ang kail. Ay na. Si kamot ngamin banang. Kunam akayat mo tidakil abalay. Di sinurot ko ti kayat mo. pirme, tibanog ko, Mare. Ne, anyat inaramid mo ay Mare. Naglinis ak ijabalay me. Ay, oray mat asino at aglinis itikas jay kadakkel abalay. Talaga mabannog. Ay, dagiti pala ang agdan tinalinisak, Mare. Ay, unay daytan. Makabulan sa mga aglinis kay jibalayaw. Ay, iso ang makitak itan ti problema. Talaga adakkel a problema dayta Mare. Ay, manmanuak pa yan ang makaumay dito tersenam. Taday tala aglinlin isa enter aramidag. Anya pa'y ngay ti daduma a problema iti balayo Mare. Adupay, Maray. Warog, nakitam ni Uncle Mau. Saan matantay? Nay, napanan na nga tan. At dalang dito'y balay dayjay. Ay, nagrigat matan abirukan dayjay nga ulitag Mau. Dayto'y tirigat na no, dakkel unay ti balay. Ay, pukawang man kit day. Nagalangugan manen Angkel! Sa dino ti ayan mau! Imposible asaan na anang dayjay antay. Nagpigsa. Ay, saan mo't asim mong bat? Di na nangag. Di ulitak. Angkel! Sa dino ti ayan mau! Adda ak ditoy! Ha? Adda ka no hijay ha? Ay, damagaman no sa dino ti ayan na. Sa dino ka na! Dandani Jupiter! Jupiter? Ay, makaungungit akon, kwarog. Ha? Ha? Ay, naglamlamang samot ni Angkel. Di na ngamin kaya tagsak daw. Anya? Agasamot ngamin nga ita ultimo dramyo kat nagdakal. Kasla water truck. Ah, Makabannog ay, basol na Apay nga may tanagpaaramid iti kastoy kadakkel ti balay. Ay, hindi tan mabirokan ni Angkel. Ay, imbag pa idi basit ti balay may. Tasaanan ang masapul abirukak ni Uncle Mo. Ita, uray dito mismo abalay may. Jakon mabirukan. Anya ngay nga rod ita ti kayat mo ang mapasamak antay. Ay, biro ka man no ayan jay balunat kaw. Ay, di yun maipang-urjay balonet yu kini Angkel. Ah, Di makalmutan di balonet yaw. anya. Ay, uray Basta biro kam. Taday jay laang timang pasingpad kani Uncle Mo. Dakkel ngamin unay day tabalay da kapitan. Wan nga rod Mare. Kat no nagrigat ka no abiruken ni kapitan. Wan Mare, nalaing ka nung aglemeng. Kat no sumrek ka no tilima atrak di tabalay da. Jak kaya ti sumrag dita taamangan numapo kawak. Ay na, aw-awisen nak nga rod ni Maribanang ngam jak kayat timapan. Oray siya ka.
Nalakay at timapukaw. Ha! Adda ka mo't lagayam dita kusina. Mga anak, Idi pa ila napalabas alawa sa birbirukan ka. nagmayat gayam no kastoy kadakkel ti balay. Inalawat ti paglimangan. Kasta gayam Apay ngay. Ah. Damat awit mo abalunat. Talaga! Ay, sus. Pag nakman ka man ita. Ay, Ah. Numakamatan na ka. Ay, di nakmaitarayan inteng. Kamaten ka, uray sa dino ti pagturungan. Nalawat ti balay pagtarayak. Sige, akin na mata. Angkay! Ay! Jangkay! Abay, Ah. nay! Ha? Patintiro kayo matitibalayaw. Dayta ngamin, Uncle Mau. Aha. Sige, umay ka, kwarog. Takamaten ta. Wanantay! Uray pa'y dua kayo amang kamat kanya. Ah. Didak makamatan. Sige, kwarog. Kamaten ta ni Uncle Mau. Sige Hops! na! Hops! Hops! Ay, jak makamatan antay. Na, Sa dino ngayon tayo nang kahil. na, ay, Jak matan na si putan tinagturungan na. ay, biro kam, kwarog. Biro kam, kwarog. Biro kam. Banag, Biro kam. agreein ka. Dungo, Biro dungo. kam. Biro, Ah. ay, Ay, na. tagtagainap lagayam. Ay, kunaklakit din na po na. Ay, bumangon ka ditan. Mapan kami gumatang iti materialis ka ni Kwaraw. Anya materialize. Pagpaaramin iti balay, Tadi kanayon ka mga reklamo. Nagbas iti balay ta inti. Di pataribaan ko. Saanan, Na, inteng. agure ka. Nagbabawi ka. Ay, kayat konti simple abalay. Uray basit laang. Ay, tarimaanam laang dagiti agtad nga abot to'y balay ta. Agure ka man. Apay akilat ang nagbaliw ti panhunod mao. Ay, Bakit? basta, inteng. Ay, narigat no dakkel unay ti balay ta. Ken may sa, dudwa ta laang mat. Ni kwarog laang ti umay ditoy. Iso akay kayat kon ti baset. Basta lakit din na urnos ta adwa. Ay, nagmayat ti tagtagainip mo, nanabanang. Angam ti adal ama agsaw dita, papagayam mi, ket oray basit kan simple ti balay, tinapatag, naragsak ti agnanaag. Ala, sige! Ditan, tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dohanin nun labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Baglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.